গা ছমছম করবেই। অবশ্য বিপদ থেকে রক্ষা করার জন্য স্বয়ং মা দুর্গা রয়েছেন এখানে। এই কাহিনী প্রকৃতির, এই কাহিনী নির্জনতা, এই কাহিনী লুকিয়ে থাকা বিস্ময়, এই কাহিনী ত্রিপুরার। কবে আসছেন ত্রিপুরায়? ঊনকোটি মানে 1 কোটির থেকে এক কম। কেন এমন অদ্ভুত নাম, তা জানতে হলে আসতে হবে এই পাথরের রাজ্যে। এখানে বিশাল বিশাল পাথরে খোদাই করা আছে দেবদেবীদের পৌরাণিক সব কাহিনী। ঊনকোটি আমাদের পূর্বপুরুষদের শিল্পী সত্তার উদযাপন, পাথরের মহাকাব্য। পাথরের এই জীবন্ত জাদুঘর ভারতীয় ভাস্করদের নৈপুণ্যের গল্প বলে, অধ্যবসায়ের গল্প বলে, ত্রিপুরার গল্প বলে। তাহলে আর দেরি কেন? কবে আসছেন ত্রিপুরায়? 14 ডিসেম্বর থেকে হাঁপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলা প্রাঙ্গণে শুরু হতে চলেছে 19তম আঞ্চলিক সরস মেলা। চলবে আগামী 26 ডিসেম্বর পর্যন্ত। এই মেলায় রাজ্যের স্বসহায়ক দলগুলো তাদের উৎপাদিত পণ্য সামগ্রী নিয়ে আসবেন শুধু আপনাদের জন্য। তাছাড়াও রাজ্য এবং বহির্রাজ্যের শিল্পীদের দ্বারা প্রতিদিন থাকছে সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান। এই মেলায় আপনাদের সকলের সাদর আমন্ত্রণ। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। Bwskangni Christmas tei Ingreji bisi kwtal nwrwksawi mokolo khujak thothok offer tubui phai tongo Ma Kunjasri Jewellery. 25 December salmarini simi 1st January salmari jora o offer o tongnai rangchakni juda juda design ni goina ganthi o 25% khaiklaimung. Tei gram thwgwi rangchakni goina ganthi ni paimungo tongnai 200 rangmarini khaiklaimung. Obono karwibo bebak paimungo tongnai sokat. Aswk bai thakya kho, rupani goina ganthi ni mujuri o manthoknai 100 rangmarini khaiklaimung. Haikhe tei tamo uansugwi tong? Christmas tei Ingreji bisi kwtalno rwksawi kha khulugwi manwi paidi tei logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Chini nikuma, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Poschim Tripura. Chini kokduk number 7005658734. Tei kaisa kokduk number 7005317588. Swarnakamal জুয়েলার্সের winter festival 20 থেকে 31শে ডিসেম্বর হতে চলেছে biggest solitaire diamond show, যেখানে থাকবে নর্থ ইস্টের biggest single stone and multi stone large diamond showcase। পাবেন সোনার গয়নার মজুরিতে 20% অফ আর হীরের গয়নার মজুরিতে 100% অফ। তাছাড়াও প্রত্যেকটি কেনাকাটায় অ্যাশিওর্ড গিফটস। অফারের দিনগুলোতে প্রতিদিন শোরুম খোলা থাকবে। আজই আসুন আমাদের আগরতলার শোরুম হরিগঙ্গা বসাক রোড, নিয়ার কামান চৌমুহনী এবং উদয়পুর showroom central road, opposite Chowk বাজার। পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যার সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইছে, আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। Bwskangni Christmas tei Ingreji bisi kwtal norok sawi mokolo khujak thothok offer tubui phai tongo Ma Kunjasri Jewellery. 25 December salmarini simi 1st January salmari jora o offer o tongnai rangchakni juda juda design ni goina ganthi o 25% khaiklaimung. Tei gram thwgwi rangchakni goina ganthi ni paimungo tongnai 200 rangmarini khaiklaimung. Obono karwibo bebak paimungo tongnai sokat. Aswk bai thakya kho, rupani goina ganthi ni mojori o manthoknai 100 rangmarini khaiklaimung. Haikhe tei tamo uansugwi tong? Christmas tei Ingreji bisi kwtal no rwksawi kha khulugwi manwi paidi tei logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Chini nikuma, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Poschim Tripura. Chini kokduk number 7005658734. Tei kaisa kokduk number 7005317588. Swarnakamal জুয়েলার্সের উইন্টার ফেস্টিভ্যাল 20 থেকে 31শে ডিসেম্বর। হতে চলেছে biggest solitaire diamond show, যেখানে থাকবে নর্থ ইস্টের biggest single stone and multi stone large diamond showcase. পাবেন সোনার গয়নার মজুরিতে 20% অফ আর হীরের গয়নার মজুরিতে 100% অফ। তাছাড়াও প্রত্যেকটি কেনাকাটায় অ্যাশিওর্ড গিফটস। অফারের দিনগুলোতে প্রতিদিন শোরুম খোলা থাকবে। আজই আসুন আমাদের আগরতলার শোরুম হরিগঙ্গা বসাক রোড নিয়ার কামান চৌমুহনী এবং উদয়পুর showroom central road opposite Chowk Bazar. Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainai laiano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai Udaipur rail station o 12 kg sidi kwran no khobwi khoroksa borokno arrest khlaikha GRP thana tei RK Pur thanani police, mung Rajiv Kumar Deb. Paithago NDPS tei kerongo FIR khlaijakha Rajiv Kumar Deb ni mungwi. Haino hai sak sakno bithi chawi thwikha khoroksa sikla, mung Suhi Debnath, umor bisi 14, patimung Kailasahar Kalipur amchaio. Patimungni yagulo Suhi Debnath no twlangjakha Unakoti Hangkor sakham nogo. Paithago postmortem paimani yagulo mang kwthwino yapharjakha nokni borokni yago. Koktisalo Sri Sri Thakur Anukul Chandroni 137 achaimani salno rwgwi khlaijakha Great Festival. Manjakha MP Biplab Kumar Debno khobwi tei kubun adongrok. Koktisalo Pratapgarh Bright Club ni saktharmung bai kwrwi nukhungni bororokno bakjakha kwchangma jorani ri kutung. Manjakha MP Rajiv Bhattacharjee, MLA Susanto Deb, Deputy Mayor Monika Das Dottono khobwi tei kubun adongrok. Koktisalo National Youth Day no rwgwi Purbasao khlaijakha kaisa panda, manjakha Montri Tingkoroino khobwi tei kubun adongrok. Laithangnai 2024 bisio twi lomwi deramungo kwlainai Khowai Ramchandra Ghat amchaini lukorok haphangni bwkhaktwi nangmani chubachu rwjakya hwnwi kok sulsamung rwkha. Aboni bagwino borokni sanmungno dakti dakti supungwi rwnani bagwi koktwma thumnairokni bisingtwi sanmung tisalaikha. Tabuk koktwma swkrubwi. Haino hai Udaipur rail station o 12 kg sidi kwran no khobwi khoroksa borokno arrest khlaikha GRP thana tei RK Pur thanani police, mung Rajiv Kumar Deb. Paithago NDPS tei kerongo FIR khlaijakha Rajiv Kumar Deb ni mungwi. Hasteo salbrumno thakliya phekmungni baniya khlainairok tei phekmungni manwi khwnwi romjakmani koktwma kasai phaimani. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, koktisalo Udaipur rail station o khoroksa borok phatar hasteo thangnani nai tongmani jorao rail track sakatwi kharwi tongmani nugwi police bono bathak rwmani. Aboni yagulo bego check khlaiwi manjakha 12 kg sidi kwran. Patimungo khoroksa borokno arrest khlaikha GRP thana tei RK Pur thanani police, mung Rajiv Kumar Deb, tongthai Uttor Chandrapur amchaio. আজকে সকাল 7:20 নাগাদ আমাদের আরকে পুর পিএসের officer Udaipur rail station সংলগ্ন এলাকা দিয়ে মোবাইল ডিউটি করছিলেন। তখন রেল স্টেশনের যে রেলওয়ে ট্র্যাক আছে, তার উপর দিয়ে একজন সাসপেক্টেড পারসন একটি ব্যাগ নিয়ে দৌড়াচ্ছিল। তখন জিআরপি থানার একজন কনস্টেবল এবং আমাদের অফিসার ওই লোকটাকে আটক করে এবং আটক করে তার পজেশন থেকে একটি ব্যাগ পাওয়া যায়। তারপর আমরা সাসপেক্ট করি যে ওই ব্যাগের মধ্যে কোনো contraband NDPS item থাকতে পারে। তারপর ওকে অফিসে নিয়ে আসা হলো এবং থরো সার্চ করার পর ওর পজেশন থেকে ওই ব্যাগটা থেকে চার প্যাকেট ড্রাই গাঞ্জা পাওয়া গেছে। যাকে আটক করা হলো, তার নাম কি? ওনার নাম হচ্ছে রাজীব কুমার দে। কত কেজি পেয়েছেন স্যার গাঁজা? নামটা চন্দ্রপুরের দিকে। রাজীব কুমার দে। বাড়িটা? উত্তর চন্দ্রপুর। কত কেজি গাঁজা পেলেন আপনারা? যেটা ওয়েট করার পরে দেখা গেছে, সম্ভবত 11.2 kg of dry ganja. আমরা জানতে পারি যে এই গাঁজাগুলি মানে কলকাতার উদ্দেশ্যে পাচার করার উদ্দেশ্যে আনা হলো এখানে। আমরা ওকে জিজ্ঞাসাবাদ চালাই, প্রিলিমিনারি যখন জিজ্ঞাসাবাদ কোন ট্রেনে স্যার, মানে আপনারা পেয়েছেন সেটা? সেটা তখন স্টেশনে কাঞ্চনজঙ্ঘা এক্সপ্রেস ছিল, কিন্তু আমরা ট্রেন থেকে পাইনি। ও ট্রেনের দিকে দৌড়াচ্ছিল রেলওয়ে ট্র্যাকের উপর দিয়ে। বাবা কি আছে? যে ট্র্যাকটা থাকে, যেটাতে ট্রেন থাকে না আর কি, সেই ট্র্যাক দিয়ে দৌড়াচ্ছিল। রাজীবের বাবা কি আছে না কি? না, ও জীবিত নাকি মৃত? মৃত। Paithago NDPS tei kerongo FIR khlaijakha Rajiv Kumar Deb ni mungwi. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Paithago patimungo kwrwngjak Rajiv Kumar Deb no kakseng phunugwi tongmani koktwma. Udaipurni simi Rajivni kokthum Chini Khorang. Haino hai sak sakno bithi chawi thwikha khoroksa sikla mung Suhi Debnath, umor bisi 14, patimung Kailasahar Kalipur amchaio. Patimungni yagulo Suhi Debnath no twlangjakha Unakoti Hangkor sakham nogo. Paithago postmortem paimani yagulo mangkwthwino yapharjakha nokni borokni yago. Kokti salo sak sakno bithi chawi thwikha khoroksa sikla mung Suhi Debnath, umor bisi 14, patimung Kailasahar Kalipur amchaio. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sai mankha, kokti salo Suhi Debnath buma bai kisisa kok banglaimani yagulo abo hai yapri sekha hwnwi. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no puila Suhi Debnath no twlangjakha Unakoti Hangkor sakham nogo. Phiyaba sakham nokni sak nainairok Suhi Debnath no thwikha hwnwi sakha. Abo hai hwnwi no sakha amchaini lukurok. আমরা তো বাড়িত নাই, আমরা তো দোকানো, তারা বাড়ি থাকে না, তারা থাকে ভাড়াটি। হ্যাঁ, অন খালি বাড়ি, অন আমরা দোকানো, তোমার মেসো কইছইন আমারে, আমি একটু বাড়িত আই। কইয়া তাইন বাড়িত আইছইন, আইয়ার দেখে তারা ঘরো দুমদাম শব্দ, খালি ঘরো, অন্ধকার ঘর, ভিতরে দিয়া গেট তালা দেওয়া। এবার তাইন ডরাইয়া, তানে পাশে ঘরো রাহুলেরা ঘরো গিয়া তার মারে বাবারে লইয়া আইয়া গেট ভাঙ্গিয়া ঘরো ঢুকিয়া দরজা দেখে ঘরো ঢুকিয়া করি দিছে বিছনা। ও তুলে দে। সুজিত। সুজিত কিতা? সুজিত দেবনাথ। এটা কালীপুর। এই বাড়িতে তারা থাকতো না? না। এটা আমরা জানি না। এখানে আমরা দোকানো আছলাম না। Paithago postmortem paimani yagulo mangkwthwino yapharjakha nokni bororokni yago. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha kha khamung. Bureau Report, Chini Khorang. Kokti salo Sri Sri Thakur Anukul Chandroni 137 achaimani salno rwgwi khlaijakha Great Festival, manjakha MP Biplab Kumar Debno khobwi tei kubun adongrok. Bisi brumni hai kheno takhwlai bisio Sri Sri Thakur Anukul Chandroni 137 achaimani salno rwgwi khlaijakha Great Festival. A salno rwgwi himbotok bo khlaijakha. Manjakha MP Biplab Kumar Debno khobwi tei kubun adongrok. A tero haste tei phatar hasteni dhormono twiwi tongnai lukurok phaiwi manjakha. Abo hai kheno baniya khlainairok dal bidal phanlok tubui achukkha. আলোচনা করবেন। এখন আমাদের সামনে আলোচনা করবেন ত্রিপুরা রাজ্যের সৎসঙ্গ জগতের যিনি ভারপ্রাপ্ত শ্রদ্ধেয় নারায়ণ Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo Pratapgarh Bright Club ni saktharmung bai kwrwi nukhungni bororokno bakjakha kwchangma jorani ri kutung. Manjakha MP Rajiv Bhattacharjee, MLA Susanto Deb, Deputy Mayor Monika Das Dotto no khobwi tei kubun adongrok. হাত বড় করে সকলে মিলে, সকলে মিলে যারা বসে আছেন, সকলে মিলে একটা করতালি দেওয়ার জন্য অনুরোধ করছি। A salo puilano risa kanrwui pandao manjaknai narwairokno lamjak sogwi naharkha. Aboni yagulo chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwairok. Paithago pandao manjaknai narwairok kok narwkkha. আজকে স্বামীজির জন্মদিন, এই জন্মদিনকে সামনে রেখে আমরা সারা রাজ্য, গোটা রাজ্যে বিভিন্ন কার্যক্রম আমরা হাতে নিয়েছি। স্বামীজি যুবকদের জন্য অনুপ্রেরণা। স্বামীজিকে সামনে রেখে স্বামীজির দেখানো পথকে পাথেয় করে আমরা যারা যুব সমাজ আছি, আমরা আগামী দিনে চলতে চাই। আমি ধন্যবাদ ও কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন করছি, এই মহতী দিনে এই ক্লাব আমাকে আমন্ত্রণ করেছে। এবং আমরা একটা সময় দেখেছি এই রাজ্যে ক্লাব সংস্কৃতিটা একটু অন্যরকম ছিল। বর্তমানে আজকে 5-7 বছর যাবৎ এই রাজ্যে ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার প্রতিষ্ঠা হওয়ার পর থেকে প্রত্যেকটা ক্লাব পুজোর পাশাপাশি বিভিন্ন সামাজিক কাজও হাতে নিচ্ছে, সামাজিক দায়বদ্ধতা হাতে নিয়ে ক্লাবগুলো কাজ করছে। আজকে আমি শুনতে পেলাম এই ক্লাব গরিবদের মধ্যে শীত কম্বল বিতরণ থেকে শুরু করে রক্তদান শিবির থেকে শুরু করে বিভিন্ন সামাজিক কাজ বৎসরব্যাপী করে থাকে। আমি ধন্যবাদ জানাই, আপনারা এরকম সামাজিক কাজ সমাজের জন্য করে থাকেন বলে। স্বামী বিবেকানন্দ বলেছিলেন, "Arise, awake, stop not until reach the goal." উঠো, জাগো, যতক্ষণ পর্যন্ত লক্ষ্যে না পৌঁছবে থামা যাবে না। আমাদেরও লক্ষ্যে পৌঁছতে হবে। ক্লাবেরও একটা লক্ষ্য আছে, আমরা যারা রাজনৈতিক কর্মকাণ্ড করি আমাদেরও একটা লক্ষ্য আছে। আমাদের লক্ষ্য কি? এই রাজ্যকে শ্রেষ্ঠ রাজ্যে পরিণত করা। আসুন আমরা সবাই মিলে হাতে হাত মিলিয়ে আমাদের এই স্বপ্নের রাজ্যকে যেন শ্রেষ্ঠ রাজ্যে পরিণত করতে পারি। এই ভারতবর্ষের বীর সন্ন্যাসী স্বামী বিবেকানন্দের শুভ আবির্ভাব দিবস এবং তৎসঙ্গে আমাদের এই স্বামী বিবেকানন্দের জন্মদিনটাকে আমরা সারা ভারতবর্ষে যুব দিবস হিসাবে আমরা উদযাপন করে থাকি। সারা ভারতবর্ষের ন্যায় আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্যেও এই যুব দিবসটি আমরা উদযাপন করছি এবং এই স্বামীজির দেখানো পথকে অনুসরণ করে আমাদের এই রাজ্যের যুবক যুবতীরা যাতে এই ত্রিপুরা রাজ্যের উন্নয়নের জন্য, ডেভেলপমেন্টের জন্য তারা যাতে তাদের পথ সুগম করে এই ত্রিপুরাকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়া যায়, তার প্রয়াস এবং বিভিন্ন কর্মসূচির মাধ্যমে এই স্বামী বিবেকানন্দজিকে অনুসরণ করে আসছেন। A salni pandao manjakha MP Rajiv Bhattacharjee, MLA Susanto Deb, Deputy Mayor Monika Das Dotto, social worker Swapna Das no khobwi tei kubun adongrok. ওকে, ওকে, ঠিক আছে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo National Youth Day no rwgwi Purbasao khlaijakha kaisa panda, manjakha Montri Tinku Roy no khobwi tei kubun adongrok. কোলাহল এনেছে জগতে শুধু হলাহল। নিভাতে A salni pandao puilano risa kanrwui pandao manjaknai narwairokno lamjak sogwi naharkha. Aboni yagulo chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwairok. A salni pandao Montri Tinku Roy dalbidal koklam sawi khwnarwkha pandao manjaknai narwairokno. Youth festival গোটা দেশ আজকে পালন করছে। এটা যুবদের উদ্দেশ্যে আজকের এই অনুষ্ঠান, স্বামী বিবেকানন্দ জয়ন্তীটাকে পালন করা হয়। আমরা যদি দেখি, আমাদের দেশের আজকের ভারত যুবদের ভারত, প্রধানমন্ত্রী বলেন ইয়ং ইন্ডিয়া, নব ভারত, অর্থাৎ নবরূপে সেজেছে আজকের ভারত আমাদের। আজকে যুবদের প্রাধান্য, আজকে ইউথ ফেস্টিভ্যাল হচ্ছে দিল্লিতে ভারত মণ্ডপে, সেখানে এটা প্রথমবার হবে স্বাধীনতার পর কোনো এইরকম যুব উৎসব, যেখানে প্রধানমন্ত্রী সকালের ব্রেকফাস্ট থেকে রাত্রে ডিনার অবধি যুবদের সঙ্গে করছেন। এই প্রথমবার হবে কোনো প্রধানমন্ত্রী বলছেন যে আমরা যুবদের কাছ থেকে জানতে চাই যে 2047 সালে যে বিকশিত ভারত হবে, স্বপ্নের ভারত, আজকের যুবরা কি চায়, তাদের ভারত, স্বপ্নের ভারত কি রূপ হবে। কবি অতুল প্রসাদ সেন বলেছিলেন যে ভারত আবার জগৎ সভায় শ্রেষ্ঠ আসন লবে। এই শ্রেষ্ঠত্বটার স্বরূপটা কি হবে, আমি আমাদের যে যুবরা, আজকের যে প্রজন্ম, তাদের কাছ থেকে জানতে চাই। এর জন্য প্রধানমন্ত্রীজি বিভিন্ন কার্যক্রমের মধ্যে দিয়ে লাগাতার 2 মাস বিভিন্ন যুবদের সঙ্গে সম্পর্ক করেছেন। Young leader dialogue আজকে সারাদিন কার্যক্রম চলছে ভারত মণ্ডপে, তাদের কাছ থেকে পরামর্শ নেবেন যে আমাদের ভারতের স্বরূপ কী হবে, আমরা কোন ভারত চাইছি। তো এরকম একজন প্রধানমন্ত্রী যার স্বপ্ন, যার ভাবনা যুবদেরকে নিয়ে, আজ আমরা বলতে পারি সেই ভারতের নেতৃত্ব যিনি দিচ্ছেন, আমরা স্বপ্নের যে ভারত আমরা কল্পনা করছি, সেই ভারতের দিশা এগোচ্ছে। আমরা আমাদের রাজ্য থেকে সেখানে যুব উৎসবে আপনাদের বলতে খুশি হচ্ছে যে আমরা আমাদের রাজ্য থেকে অনেকগুলো টিম পাঠিয়েছিলাম। সেই টিমের পদ্ধতি ছিল যে আমরা জেলা ভিত্তিক, আমরা রাজ্য ভিত্তিক সেখানে কম্পিটিশন হয়েছে। সেই কম্পিটিশনের মাধ্যমে যারা সিলেকশন পেয়ে সেখানে পার্টিসিপেট করেছে, তার মধ্যে আজকে আমাদের সকালবেলায় আমরা জানতে পারি আমাদের লোকনৃত্য যে টিম গিয়েছে আমাদের রাজ্য থেকে, সেখানে সর্বভারতীয় স্তরে যে কম্পিটিশন হয়েছে, আমরা তৃতীয় স্থান অর্জন করেছি। এটা কোনো একদম ছোট কথা নয়, যেখানে আমাদের মতো রাজ্য, অনেকগুলো বড় বড় রাজ্য, যেখানে 25 কোটি মানুষের বাস, উত্তরপ্রদেশের মতো রাজ্য, এই সমস্ত রাজ্যকে পিছনে ফেলে আমাদের রাজ্য তৃতীয় স্থান অর্জন করেছে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Laithangnai 2024 bisio twi lomwi deramungo kwlainai Khowai Ramchandraghat amchaini lukorok haphangni bwkhaktwi nangmani chubachu rwjakya hwnwi koksilsamung rwkha. Aboni bagwino borokni sanmungno dakti dakti supungwi rwnani bagwi koktwma thumnairokni bisingtwi sanmung tisalaikha. Asalo kokthumni bisingtwi sawi khwna rwkha. Laithangnai 2024 bisini watwi twi lomwi deramungo kwlaijaknairok haphangni bwkhaktwi nangmani mungsa chubachu tabuksak jora phano rwjakya hwnwi. Asalo borokni sanmungno dakti dakti supungwi rwjaknani bagwi kokthumni bisingtwi sawi khwna rwkha. Patimungno twiwi EM Suhel Debbarma tei Khowai DM ni thani rwjakha koktun. Phiyaba tabuksak jora mungsa saktarmung naharjakya hwnwi sakha amchaini lukorok. O thanai 2024 ni je flood, tini August maso je 23-24 o jebabe prakritik durjog ni karone chini flood wngkha chini Seratoli kami o. A Seratoli kami o wngna thang tini chini pukur hoite, kheto hoite, nok hoite, bibhinno somogro chini khoti, mane khotigrosto wngkha. Hwnkhe kintu chwng oro nukjakha DM bo phaikha, SDM phaikha visit o, hwnkhe chini BDO saheb bo phaikha, chwng mani hakha, MLA phaikha, EM phaikha, jotono phaikha. Kintu last porjonto MP porjonto phaikha, hwnkhe kintu naithabai baikha jotono do kaham kok. Hwnkhe aboni bisingo chini Seratoli kamio kaisa soronarthi camp achukjakha, kintu achukjakmani bisingtwibo kintu chwng nukjakha, chwng je jara prakritik durjog karone je khoy khoti, khotigrosto wngnai rokno, borokno chwng mane o kagoj potro, romni tabuk pukurni, pukur hwnkhe pukurni kagoj potro bui baksa khotigrosto wngwi kagoj potro joma rikha, kintu oboni kuno tabukbo responsibility maya, kusta maya kho chwng pukurni je khoy khoti wngmani twibo hwnkhe tei manwi khe to chwng mankha, abo khe mankha chwng 1000 khe manwi khe mankha chwng rang. Tei bad baki kisa maya tongkho. Hwnkhe tei kaisa kok oro chwng je oro EM phaiphuru bo chwng chini EM sir phaikha, Suhel phaikha, chini EM sir phaiwi chwng bini iko, bini through tei no chwng ADC tei kagoj potro chini je khoy khoti wngnai rokno kagoj potro bini through tei kagoj potro joma rijak kha, joma riwi akoi bo pathokha DM office o, kintu DM office tabukbo kunu responsibility nahaya ba plus bo kunu khoy khoti wngjak je aro rokno rang rina riya kustam bo saya kho. Hwnkhe aboni bising chwng EM no bo chwng sahorkha, hwnkhe plus hwnkhe EM chithi rikha, hwnkhe EM chithi rimani bisingtwi bo kunu tabukbo responsibility maya kho. Sudu maini simi mankha. Maini simi 1000 khe mankha, kintu abo bo joto borok mansuya kho. Acha, nong oro aphuru affected koi poribar rok no? Prai chini aro affected prai to emne to maini emne to wngkha prai. Chini to jotono hinmano. Nung ayang jotono prai 40-50 poribar. Je para tongo jotoni no wngkha ta je kheto. 40-50 poribar prai. Borokni sanmungno supungwi rwjakya hwnkhe phainai salo kubun yapri sejaknai hwnwi sakha amchaini lukorok. Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. আসন্ন খ্রিসমাস ও ইংরেজি নববর্ষ উপলক্ষে এক ঝাঁক চমকপ্রদ চোখ ধাঁধানো অফার নিয়ে এলো মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি। 25শে ডিসেম্বর থেকে 1লা জানুয়ারি পর্যন্ত এই অফারে থাকছে বিভিন্ন নয়নাভিরাম সোনার গহনার মজুরিতে 25% ও প্রতি গ্রাম সোনার মূল্যে 200 টাকা পর্যন্ত ছাড়। এছাড়া প্রতি কেনাকাটার ওপর থাকছে আকর্ষণীয় সব নিশ্চিত উপহার। শুধু তাই নয়, রূপার গহনার মজুরির ওপর পেয়ে যান 100%-এর ছাড়। তাই ক্রিসমাস উইক আর নতুন ইংরেজি নববর্ষ উপলক্ষে জমিয়ে করুন কেনাকাটা, সাথে অবশ্যই মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি। চম্পকনগর বাজার, আসাম আগরতলা রোড, পশ্চিম ত্রিপুরা। আমাদের ফোন নম্বর 7005658734 এবং 7005317588। আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। 14 ডিসেম্বর থেকে হাঁপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলা প্রাঙ্গণে শুরু হতে চলেছে 19তম আঞ্চলিক সরস মেলা। চলবে আগামী 26 ডিসেম্বর পর্যন্ত। এই মেলায় রাজ্যের স্বসহায়ক দলগুলো তাদের উৎপাদিত পণ্য সামগ্রী নিয়ে আসবেন শুধু আপনাদের জন্য। তাছাড়াও রাজ্য এবং বহির্রাজ্যের শিল্পীদের দ্বারা প্রতিদিন থাকছে সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান। এই মেলায় আপনাদের সকলের সাদর আমন্ত্রণ। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai Udaipur rail station o 12 kg sidi kwran no khobwi khoroksa borokno arrest khlaikha GRP thana tei RK Pur thanani police, mung Rajiv Kumar Deb. Paithago NDPS tei kerongo FIR khlaijakha Rajiv Kumar Deb ni mungwi. Haino hai sak sakno bithi chawi thwikha khoroksa sikla, mung Suhi Debnath, umor bisi 14, patimung Kailasahar Kalipur amchaio. Patimungni yagulo Suhi Debnath no twlangjakha Unakoti Hangkor sakham nogo. Paithago postmortem paimani yagulo mangkwthwino yapharjakha nokni borokni yago. Koktisalo Sri Sri Thakur Anukul Chandra ni 137 achaimani salno rwgwi khlaijakha Great Festival, manjakha MP Biplab Kumar Deb no khobwi tei kubun adongrok. Koktisalo Pratapgarh Bright Club ni saktharmung bai kwrwi nukhungni bororokno bakjakha kwchangma jorani ri kutung. Manjakha MP Rajiv Bhattacharjee, MLA Susanto Deb, Deputy Mayor Monika Das Dotto no khobwi tei kubun adongrok. Koktisalo National Youth Day no rwgwi Purbasao khlaijakha kaisa panda, manjakha Montri Tinku Roy no khobwi tei kubun adongrok. Lai thangnai 2024 bisio twi lomwi deramungo kwlainai Khowai Ramchandra Ghat amchaini lukorok haphangni bwkhaktwi nangmani chubachu rwjakya hwnwi kok silsamung rwkha. Aboni bagwino borokni sanmungno dakti dakti supungwi rwnani bagwi koktwma thumnairokni bisingtwi sanmung tisalaikha. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisalo Santirbazar Bisondro Monobru Sangrongma Mathni Singriangpara amchaio khlaijakha kaisa panda. Manjakha General Secretary Khonoram Riang, Riang Janajati Samajpati Khobaram Riang, Bisondro Mono South Zonal Joint Chairman Horendro Riangno khobwi tei kubun adongrok. Abono karwibo a salo kok sanani thangwi sakha Montri Shukla Charan Noatia bo Riang hodani lukorokno swkangwi twlangnani bagwi dalbidal chubachu khlai tongo hwnwi. Abono karwibo hasteni montri okrani thani kainwi sanmung tisakha state level Bru Sangrongma mwtaino twiwi off day rwnani tei Longtrai mondirni jaga thaini pata rwjaknani bagwi. ভালো একটা প্রোগ্রাম, কাহাম programme, awareness programme এবং বিভিন্ন প্রকল্প scheme ni সম্পর্কে chwng salaimung kok salaimung panda. Ro pandao tini chini Bru somaj ni somaj odhipoti chini kaskao, bono swkang kha kaham khakchangma phaio. Songrongma Mthoni Rajya Committee ni bromnang bibhinno songothon ar bibhinno post o tongnai rokno phai kaham kha kaham khakchangma phaio. Tini khub gorber sohit samaio tini chwngno prai 500 tadik chudri ebong bwrwi rok theke suru khe chwngno somabeto wngha. Tini ni mukho uddesho kok salaimung panda wngha. Chini bobishoto chwng tma samung tanglainai. Aboni beparo chwng ullekjoggo khe chini kisudin swkang Tribal Welfare ni Minister Bikash Debbarma ro chini Santirbazar sub division o sofor kheha, probas kheha, bo ro hori hotham sinaha, ebong bibhinno Reang dominated area o bo program khenaha. Aro bo chwngno kok chengma tongo je pakka toilet, joto jora pakka toilet kwrwino pakka toilet rinai, ebong hardcore jumia jora huk khechanai rokno bono financial grant rinai. Abo dike chwng pakka toilet ba around 900 jona ebong hardcore jumia ba prai 565 jona ni list chwng joma riha ebong systematically babe bung sanction kheye jan jani block ebong SDM office o hoiha. Ang bagwi chwng puila chini Tribal Welfare Minister Bromnang Bikash Debbarma sir no kha kaham na phainai. Kintu kuno kuno block o le kaham no samung cholio. Ekta Bokapha block o ekta exceptional case, borosa bada sam thami chwng khnao. Abo bwsang jora kok bo chwng poroborti somoi sinai. Tini chwngno 500 tadik borokni pokho theke sorkarno appeal khenai, abo roni jara kormokortarokno appeal khenai, jate chini toilet kuno rokom prevention ta khe nungtho, jara prokrito pokhe toilet kwrwi rokno toilet yanma bagwi bono obossoi expedite action khe nungtho hwnwi chwng puilano kabonai. Pasapasi tei ekta oitihasik sal chini, tma hwnkhe chwngno ADC government chwngno rengha, chini somaj odhipoti rokno, bibhinno somajni aro ekta mohot siddhanto chwngno kheha, ADC government ni pokho theke khas jaga allotment wngnai, ebong pakka, jara nini forest patta, jara forest dokhol khe tongnai rokno bono patta riyanai. Santrabazarni simi Bikramni kokthum chini khorang. Swami Vivekanandani achaimani salni rwgwi Agartala Umakanto thungnokhlani simi yubarokni kaisa bicycle rally chengwi rwjakha. Rally no chengwi rwkha Techno College of Engineering Agartala branch ni principal. Puilano ribbon ramani bisingtwi a salni rally no chengwi rwkha pandao manjaknai narwairok. A salni rally o kwbangma youth rokno phaiwi participate khlaimani nukjakha. Aboni yagulo rally o kok sakha Techno College of Engineering Agartala branch ni principal. आज যুব দিবস है, इसलिए हमारा जो Techno College of Engineering Agartala and National, ये जो है एक collaborated with National AIDS Control Organization of India, we are introducing a cycle rally to accelerate the power of our जुवक जो त्रिपुरा में है और हमारा सोसाइटी में है, उसका जो रेस्पॉन्सिबिलिटी है, आज विवेकानंद उसका जो विजन है, उसको सक्सेस करने के लिए, समाज को उद्बुद्ध करने के लिए हम लोग ये साइकिल रैली आयोजन किया है। And this is an initiative of Techno College of Engineering Agartala, and it is supported by the National AIDS Control Organization, and we are going to celebrate this Yuva Divas with this Vivek Jatra. It is named as Vivek Jatra. This is first time we are organizing this type of rally in Tripura. Rajakhor Agartala ni simi Amit ni kokthum chini khorang. Siri sitini hukumu mukumu no rwgwi bisi boromno khlaijago Hangrai Ter. Aboni pherlaimung kwrwi taklai bisio bo chwrairok Hangrai nok swnamwi tisaka naithothok khe. A mangpili nukjakha Teliamura bwkhaksini Krishnapur Amtoli amchaio. Bisi boromni hai kheno taklai bo nukjakliya pherlaimung. Khatong tongthokni bisingtwino chwrairok Hangrai nok tangwi a terno palai laio. Abo haino nugwi mankha Teliamura bwkhaksini Krishnapur Amtoli amchaio Hangrai terni salo joto khatong laiwi khoroksa tei khoroksani nogo thangwi awan chalaio. Abo hai kheno siri sitini simi palaijagwi phaio. Krishnapur Amtoli. আচ্ছা, কি বানাইতেছো তোমরা এটা? হ্যাঁ, আলন্তিকর। আলন্তিকর। প্রত্যেক বছরই বানাও তোমরা? হ্যাঁ। হ্যাঁ? হ্যাঁ। এই কি, মানে কি কারণে বানাও এটা? এটা পিকনিক করার লাগি। পিকনিক করানোর লেগা। মানে পৌষ মাসের সংক্রান্তির দিন। তারপরে এটা কি থাকবো এখানে নাকি? না, না, পুড়ে দিলাম। পুড়া লেবা? মানে পিকনিক টিকনিক করে এসে তোমরা পুড়া লেবা? তোমরা কয়জনে মিল্লা বানাইতেছো এটা? দুইজনে। দুইজন। তুমি আর হে? হ্যাঁ। কি নাম তোমরার? বিজয় বিশ্বাস। তোমার নাম বিজয় বিশ্বাস। আর তোমার নাম? অর্ঘজিৎ রায়। অর্ঘজিৎ রায়। রায়। তোমরা নিজেরাই এটা বানাইছো নাকি? না আরো কেউ সহযোগিতা করছে তোমরারে? না, দুজনে। দুইজনই। কি কইবা, এটা তো অক্ষণের যুগে পোলাপাইন বানায় টানায় না, এখন তোমরা বানাইতেছো না? Teliamurani simi Hironmani kokthum chini khorang. Koktisalo Tripura Government Teachers Association ni saktharmung bai khlaijakha blood donation camp. Manjakha kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary no khobwi tei kubun adongrok. আমরা চাই প্রদীপ এই আলোচ্ছটা আমাদের সকলের মাঝে ছড়িয়ে পড়ুক, আমাদের আগামী দিনের চলার পথ হয়ে উঠুক। A salo puila risa kanrwui pandao manjaknai narwairokno lamjak sogwi naharkha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha. Pandao manjaknai narwairok. Aboni yagulo kok narwkha kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary. Paithago thwi rwmani thaino berai naikha pandao manjaknai narwairok. Tripura রাজ্যের ভারতবর্ষের এক প্রান্তের মানুষ এত বিশাল একটা আত্মীয়ের একটা, কি বলে, বড় পরিবারের সদস্য আমি হয়ে গেলাম। এই যে অনুভূতি, এই অনুভূতি একজন মানুষকে সত্যিকারে মানুষ হয়ে উঠতে, তার মনকে মানবতায় উদ্বুদ্ধ করতে, সেই বিশালতা অর্জন করার দিক থেকে সাহায্য করে, যা রক্ত পাওয়ার পর যে মুমূর্ষু রোগী জীবন পেলেন, তার চেয়ে এটা কম না। তো এই কাজটা আজকে সারা পৃথিবীতে, আমাদের দেশে তো বটে, খুবই জরুরি। একদিকে রক্তের অভাব তো আছেই, আমাদের প্রত্যেকের অভিজ্ঞতা, আমাদের আত্মীয় স্বজন, বন্ধু, সহকর্মী হসপিটালে ভর্তি হলে যদি কোনো অপারেশন করতে হয়, ব্লাড ব্যাংকে হাত পাতলে বলা হয়, "রক্ত নেই, ডোনার নিয়ে আসুন।" এটা ছিল না ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে। ত্রিপুরা রাজ্যে একটা সময়তে আমাদের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী কমরেড মানিক সরকারের নেতৃত্বে রক্তদান শুধু আমাদের সংগঠনের মধ্যে না, এমনকি সাধারণ মানুষের মধ্যেও, এমনকি বিরোধী দলের লোকরাও তখন পালা করে রক্তদান, এটা প্রায় আন্দোলনে পরিণত হয়েছিল। তো স্বাভাবিক, সে ধারাবাহিকতা থাকার কথা নয়। আজকে যারা আছে, তাদের সে মানবিক চিন্তা, অন্যের ব্যথায় কাতর হওয়ার মানসিকতা, এটা নেই। তাদের রাজনৈতিক মতাদর্শগত কারণেই, বরঞ্চ উল্টো এরা রক্ত দান করে রক্ত নেয়, এই অবস্থা দেখা যাচ্ছে। যাই হোক, তারাও মাঝে মধ্যে করেন লোক দেখানো। বিশাল বিশাল দাউদ বিজ্ঞাপন হয়, mega blood donation camp. খবর নিলে বলা যায়, দেখা যায় সাতজন, আটজন, দুই অঙ্কে পৌঁছে না, কিন্তু তার জন্য প্রচুর অর্থ খরচ হয়। আমি সমালোচনা ওদের কথাগুলি বলছি না, কিন্তু এটা বাস্তব। কাজে সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে টিজিটিএ, টিজিইএ, ক্লাব, পরিবার বা আমাদের দৈনন্দিন জীবনের, পারিবারিক জীবনের বিভিন্ন সময়তে এই সংস্কৃতি, এটাকে কিভাবে আমরা উজ্জীবিত করতে পারি, উৎসাহিত করতে পারি, দেখা দরকার। Rajakhor Agartala ni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Mere Jaan Mera Samvidhan tang bwtangno bwskango tonwi koktwi salo Pradesh Congress Bhavan o khlaijakha kaisa koksa panda. Panda o manjakha AICC OBC Department National Coordinator Subroto Bora, Pradesh Congress achukphang Ashish Kumar Saha, MLA Sudip Roy Barman no khobwi kubun adongrok. Panda o kok sanani thangwi AICC OBC Department National Coordinator Subroto Bora sakha, Rahul Gandhi ni bwkhaktwi Sangbidan Bachao Abhiyan khlaijagwi tongo. Abono rwgwino Meri Jaan, Meri Sangbidan tang bwtang yago naharjakha. A tang bwtangno twiwino koktwi salo Pradesh Congress Bhavan o koksa panda khlaijakha hwnwi sakha Subroto Bora. जो हमारे राहुल गांधी जी का जो एक विजन है, संविधान बचाओ अभियान जो चल रहा है पूरा देशव्यापी, आज उसी मुद्दे पे, उसी को आगे रखते हुए हमारा एक बड़ा अभियान चल रहा है, जिसमें हमारे सारे department, SC, ST, OBC, minority, सब मिलके हम लोग एक अभियान चला रहे हैं, जो संविधान को बचाने के लिए जो बीजेपी ने जो एक स्ट्रेटजी बनाया था, उनका जो एक विजन था इलेक्शन से पहले कि अगर उनका बहुमत 300 से ज़्यादा उनका अगर सीट आते तो वो संविधान को बदलते। उसी को, बीजेपी को एक्सपोज करने के लिए और संविधान को बचाने के लिए आज हम आए हैं। हमारे साथ हमारे पीसीसी प्रेसिडेंट, हमारा सीडब्ल्यूसी, हमारे सीनियर लीडर सारे हैं और हमारे सारे डिपार्टमेंट के लोग आए हैं। उनके साथ बैठ के आगामी हमारा जो प्रोग्राम होगा, जो स्ट्रेटजी होगा, जो संविधान को बचाने के लिए जो एक मुहिम चलाना है, शुरू करना है हमारे त्रिपुरा में, तो उसके लिए हम तहत आज सबसे बातचीत करेंगे, उनकी राय लेंगे और संविधान बचाओ सम्मेलन एक हम बड़े लेवल पे पूरा त्रिपुरा में हम करने वाले हैं, उसके लिए आज उसकी तैयारी की बातचीत होगी। सर, आपका शुभ नाम और मेरा नाम सुब्रतो बोरा, मैं AICC national coordinator हूँ ओबीसी डिपार्टमेंट से। Rajakhor Agartala ni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tini ni koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi Chini Khorang. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। এবার ক্রিসমাস হবে আরো মেরি, গোপীনাথ জুয়েলার্সের স্পেশাল ক্রিসমাস অফারের সাথে। সোনার গয়নার মজুরিতে পাবেন 20% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যের ওপরও আছে 15% ছাড়। তাছাড়াও প্রত্যেকটি কেনাকাটায় আপনারা পেয়ে যাবেন আকর্ষণীয় নিশ্চিত উপহার। তাই শীতের ঠান্ডাকে ইগনোর করে এক্ষুনি চলে আসুন গোপীনাথ জুয়েলার্সে ক্রিসমাসের কেনাকাটায়। এই ক্রিসমাস অফারটি চলবে 18ই ডিসেম্বর 2024 থেকে 1লা জানুয়ারি 2025 পর্যন্ত। আমাদের আগরতলা ব্রাঞ্চের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, উষা মার্কেট ও পাঞ্জাব ন্যাশনাল ব্যাংকের বিপরীতে। আমাদের শিলচর ব্রাঞ্চের ঠিকানা Central Road, Silchar, opposite of Photo Vision Studio, near Vowel Point. শর্তাবলী প্রযোজ্য। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। দেওয়ালেরও নাকি কান থাকে। এখানে এলে অবশ্য দেওয়ালেই কান পাতা অনিবার্য, কারণ এই প্রাসাদের প্রতিটি দেওয়ালে শোনা যায় ইতিহাসের কথা। গোটা ত্রিপুরার হৃদস্পন্দন ধ্বনিত হয় এই উজ্জয়ন্ত প্রাসাদে। এই প্রাসাদ ভারতের উত্তর পূর্বের গর্বের কাহিনী। এই কাহিনী ইতিহাসের, ঐতিহ্যের, পরম্পরার। এই কাহিনী ত্রিপুরার। কবে আসছেন ত্রিপুরায়? আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। এই সেই ত্রিপুরার বিখ্যাত নীরমহল। শুধু বিরাট দিঘি নয়, প্রাসাদ ঘিরে রয়েছে দীর্ঘ ইতিহাস। হিন্দু মুসলিম শিল্প শৈলী মিলেমিশে গিয়েছে এখানে। জল আর মহলের অবিরাম কথোপকথন চলে একে অপরের সঙ্গে। নীরমহলের কোণে কোণে শোনা যায় সেই কাহিনী। এই কাহিনী ঐতিহ্যের, ইতিহাসের, পরম্পরার। এই কাহিনী ত্রিপুরার। কবে আসছেন ত্রিপুরায়? মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। আসন্ন খ্রিসমাস ও ইংরেজি নববর্ষ উপলক্ষে এক জাঁকজমকপ্রদ চোখ ধাঁধানো অফার নিয়ে এলো মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি। 25শে ডিসেম্বর থেকে 1লা জানুয়ারি পর্যন্ত এই অফারে থাকছে বিভিন্ন নয়নাভিরাম সোনার গহনার মজুরিতে 25% ও প্রতি গ্রাম সোনার মূল্যে 200 টাকা পর্যন্ত ছাড়। এছাড়া প্রতি কেনাকাটার ওপর থাকছে আকর্ষণীয় সব নিশ্চিত উপহার। শুধু তাই নয়, রূপার গহনার মজুরির ওপর পেয়ে যান 100%-এর ছাড়। তাই ক্রিসমাস উইক আর নতুন ইংরেজি নববর্ষ উপলক্ষে জমিয়ে করুন কেনাকাটা, সাথে অবশ্যই মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি। চম্পকনগর বাজার, আসাম আগরতলা রোড, পশ্চিম ত্রিপুরা। আমাদের ফোন নম্বর 7005658734 এবং 7005317588। কথিত আছে, সতীর বাম পায়ের কনিষ্ঠ আঙুল পড়েছিল ত্রিপুরা সুন্দরী মন্দিরে। এই মন্দিরে মিলেমিশে গিয়েছে বৈষ্ণব ও শাক্ত ধারা। মায়ের মন্দিরে স্পন্দিত হয় গোটা উত্তর পূর্ব ভারতের হৃদয়। চোখ বুজলেও নাকে আসে ধূপের ঘ্রাণ, ফুলের সৌরভ। এখানে প্রতিটি কণায় মিশে আছে অসংখ্য কিংবদন্তি। এই কিংবদন্তি সমর্পণের, শ্রদ্ধার, এই কিংবদন্তি ত্রিপুরার। কবে আসছেন ত্রিপুরায়? একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। ডাম্বুর লেক আসলে একটি আস্ত টাইম মেশিন। শহরে কোলাহল পেরিয়ে এখানে এলেই সময়ের গতি শ্লথ হয়ে যায়। টলটলে শান্ত জলে নৌকা করে ভেসে পড়লেই হলো। প্রতি বছর শয়ে শয়ে পরিযায়ী পাখি আসে এখানে। নিঝুম প্রকৃতির সঙ্গে এখানে রয়েছে স্থানীয় মানুষের আপ্যায়নের আলিঙ্গন। এই আলিঙ্গন আতিথেয়তার, সারল্যের। এই আলিঙ্গন ত্রিপুরার। কবে আসছেন ত্রিপুরায়? অরণ্যের প্রাচীন প্রবাদ, ডাঙার বাঘ জলে নামলেও হিংস্র থাকে। বাঘ থাক না থাক, ভারতের আমাজন ছবিমুড়া এলে গা ছমছম করবেই। অবশ্য বিপদ থেকে রক্ষা করার জন্য স্বয়ং মা দুর্গা রয়েছেন এখানে। এই কাহিনী প্রকৃতির, এই কাহিনী নির্জনতার, এই কাহিনী লুকিয়ে থাকা বিস্ময়, এই কাহিনী ত্রিপুরার। কবে আসছেন ত্রিপুরায়? ঊনকোটি মানে 1 কোটির থেকে এক কম। কেন এমন অদ্ভুত নাম, তা জানতে হলে আসতে হবে এই পাথরের রাজ্যে। এখানে বিশাল বিশাল পাথরে খোদাই করা আছে দেবদেবীদের পৌরাণিক সব কাহিনী। ঊনকোটি আমাদের পূর্বপুরুষদের শিল্পী সত্তার উদযাপন, পাথরের মহাকাব্য। পাথরের এই জীবন্ত জাদুঘর ভারতীয় ভাস্করদের নৈপুণ্যের গল্প বলে, অধ্যবসায়ের গল্প বলে, ত্রিপুরার গল্প বলে। তাহলে আর দেরি কেন? কবে আসছেন ত্রিপুরায়? 14 ডিসেম্বর থেকে হাঁপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলা প্রাঙ্গণে শুরু হতে চলেছে 19তম আঞ্চলিক সরস মেলা। চলবে আগামী 26 ডিসেম্বর পর্যন্ত। এই মেলায় রাজ্যের স্বসহায়ক দলগুলো তাদের উৎপাদিত পণ্য সামগ্রী নিয়ে আসবেন শুধু আপনাদের জন্য। তাছাড়াও রাজ্য এবং বহির্রাজ্যের শিল্পীদের দ্বারা প্রতিদিন থাকছে সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান। এই মেলায় আপনাদের সকলের সাদর আমন্ত্রণ। চেয়েও আপন, জুড়ে থাকে বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন, স্বর্ণকমল। Bwskangni Christmas tei Ingreji bisi kwtal norok sawi mokolo khujak thothok offer tubui phai tongo Ma Kunjasri Jewellery. 25 December salmarini simi 1st January salmari jora o offer o tongnai rangchakni juda juda design ni goina ganthi o 25% khaiklaimung. Tei gram thwgwi rangchakni goina ganthi ni paimungo tongnai 200 rangmarini khaiklaimung. Obono karwi bo bebak paimungo tongnai sokar. Aswk bai thakya kho, rupani goina ganthi ni mujuri o manthoknai 100 rangmarini khaiklaimung. Haikhe tei tamo uansugwi tong? Christmas tei Ingreji bisi kwtal no rwksawi kha khulugwi manwi paidi tei logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Chini nikuma, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Poschim Tripura. Chini kokduk number 7005658734. Tei kaisa kokduk number 7005317588. Swarnakamal জুয়েলার্সের winter festival 20 থেকে 31শে ডিসেম্বর হতে চলেছে biggest solitaire diamond show, যেখানে থাকবে নর্থ ইস্টের biggest single stone and multi stone large diamond show.